Iawn ta, felly, be gen ni fan hyn rwan ydy, da ni wedi edrych, mae'r rhain i gyd ymlaen, rhain yr ystadegau i gyd sydd wedi fod ar papur 1 a papur 2 o arholiad 2023. Wan ta, os di ymlaen yn dechrau fan hyn, mae'n ymlaen yn papur 1 yn unig, ac os di ymlaen fan hyn, mae'n papur 2. Felly papur rhifedd 2023, papur uwch, mae'n edrych ar profi rhagdybiaethau, sampling systematic, ar papur 1, hap sampling wedi ar papur 2, wedyn data di grwpio'r papur 2, amlder cronis yn mynd i fod ar papur 1, cyfartaledd a gwasgariad yn mynd i fod ar 1 a 2, diagram a blwch a blewyn ar papur 1, a histogramau dwysedd amlder ar papur 2. Hefyd mae gen ni llunio rhesymiadau a chasgliadau. Mae hwnna'n mynd i fod ar papur 2, a amcymgrifio yr tebygolrwydd ac defnyddio termau fatha teg, siawns deg, sicr ac yn y blaen. Mae hynna hefyd yn mynd i fod ar papur 2. Wan, does amser yn mynd drwyddyn ni gyd, beth ni'n mynd i edrych ar fwyaf hyn yma ydy'r prosesu cynrychioli a dehongli data, dechrau amlder cronis, diagram a blwch a blewyn a histogramau. A wedyn o fanna wedyn, da ni'n mynd i edrych ar cyn bapura, a wedyn drwy fynd drwy'r rheina wedyn, a ni mlaen i gobeithio rhai chi bach o ddealltwriaeth chi ar y pynciau. Iawn, be gennau fan hyn ydy mae gennau'r trefnyddion gwybodaeth ar gyfer amlder cronis. Iawn, ac felly mae diagram amlder cronis yn dangos yn syml iawn, da chi'n edrych, yn lle bod ni'n edrych ar y cyfanswm sydd ar bob un amser yn beth bynnag ydy'ch amrydiad gwylod chi. Iawn, yn lle edrych ar y amlder faint sydd ar bob un, da ni'n mynd i fod yn edrych wedyn ar adio'r amlder. Felly, os oes 4 person sydd wedi cael rhwng 0 a 5 eiliad, a mae yna 7 person wedi cael rhwng 5 a 10 eiliad, felly mae'r amlder cronis yn golygu bod yna 7 unigolyn, iawn, 7 person wedi cael 4 at 7, 11 person wedi cael llain o 10, a wedyn da ni'n mynd i'r llain 15, da ni'n adio 7 i'r 6, felly mae 23 yn mynd i fod yn fanna, iawn, 7 a 23, adio'r 4, 27 yn mynd i fod yn y grŵp yna, a wedyn mae gen ni'r 3 ola yn mynd i fod o dan 20. Mae'r uchel ar amlder cronis ydy yr nifer sydd yna. Iawn, felly yn fan hyn, os gen i 30 unigolyn neu 30 set o ddata, mae dyna beth sy'n mynd i fod ar y top yr uchel mae yn mynd i dim i 30, a wedyn ar yr uchel X, mae beth bynnag mi ydyn ni mesur. Iawn, felly mae gen i'r graff yma, be gallwn ni wneud ohono fo, sydd ni'n gallu ddehongli fo. Iawn, bydd fi zoom mewn. Wan ta, be da chi'n gallu gwneud fan hyn ydy, da chi'n gallu dangos darganfod y canolrif. Wel, dwi'n gwybod os da chi'n cofio, y canolrif ydy'r rhif sydd yna yn y canol. Felly, os gennych chi 30 o set o ddata, felly y rhif yn canol ydy 15. Iawn, felly'r gwerth canol ydy 15. Iawn, a felly be da chi'n gwneud wedyn ydy, ar ôl chi ddarganfod yr 15 yna, da chi'n tynnu llinell ar draws, iawn, ac unwaith da chi'n cyrraedd yr gromlin neu'r llinell amlder cronis, da chi'n neud llinell lawr, a wedyn mewn bynnag sy'n mynd o lawr ar uchel X y fanna, dyna be bydd y gwerth yr canolrif. Iawn. Be arall gallwn ni ffeindio ydy gallwn ni ddarganfod yr chwarteli, chwartel isa. Iawn. Felly i wneud y chwartel isa, mi fysa ni'n gorfod edrych ar y rhif 30. Iawn, a mi fysa ni'n gorfod rhannu fo efo 4. Iawn, a wedyn be gen ni fanna ydy 15 di 30 rhan 2, a wedyn 7.5. Iawn, felly mi fysa ni'n ffeindio 7.5. Dyna beth yw'r chwartel isa, wneud llinell ar draws efo premisur ag i lawr, a wedyn sy'n edrych am bod yr amser yna di 8 munud. Iawn, so felly mae'r chwartel isa efo 8 munud neu o dan. Mae'r chwartel ucha ydy'r 7.5 ucha, so sy'n ni'n cymryd 7.5, 30 tynnu 7.5, sy'n gyda 22 a hanner. Fe sy'n neud llinell ar draws o fan hyn, a sy'n ni'n dargan bod yn 13.
So felly, amrydiad rhwng y chwartel, sef y gwahaniaeth rhwng y chwartel isa a'r chwartel ucha, ydy 13:8, sef 5 munud. Swn i hefyd yn gallu dweud bod y chwartel ucha ydy 13, iawn, a felly mae'r sgoriau yma'n gallu golygu. Felly mae yna dehongli, mae yna ddipyn o waith dehongli a ddipyn o waith deall ar amlder cronus, ond unwaith da chi wedi i'w ddall o, mae yna ddipyn o ddata eitha syml i gael allan ohono fo. Iawn, felly'n syml, mae diagram amlder cronus yn dangos cyfanswm sydd wedi cael o leia efo sgôr ar uchel X. Mae'r uchel Y yn mynd o ddim i'r cyfanswm yn y sampl, so felly os da 15 yn y sampl, mae uchel Y yn mynd o dim i 15. Mae'n bosib darganfod y canolrif yn hawdd efo'r amlder cronus. Os yw'r sampl yn 40, yr rhif yn canol di 20, felly mae'n bosib darganfod 20 ar uchel Y, a llinell ar draws, fatha da ni newydd wneud yn cyrraedd y gromlin llinell y graff, yna gwneud llinell vertical ar uchel X, a dyna bydd y canolrif. A'r un peth efo'r chwartel ucha a'r chwartel isa. Iawn, dyna gallu darganfod chwarteli a darganfod rhwng y chwarteli, yr sgôr rhwng y chwarteli hefyd. Dwi'n ffeindio'r chwartel ucha a chwartel isa tynnu rhwng y ddau. Iawn, felly yr amlder cronus. Mi fydden ni ddechrau gwestiynau yna fo'r diwedd. Iawn, yn fan hyn, da ni'n edrych ar yr rhan yma, sef plot blwch a blewyn. Wan, mae'r amlder cronus ac yr plot blwch a blewyn yn debyg iawn i'r rhai ffyrdd. Iawn. Ydy, da chi'n gallu cael nifer iawn o wybodaeth am y data allan ohono fo. Wan, gwerth isa, iawn, sydd yn cael ei ddangos reit ar wylod, iawn, reit ar wylod yr plot, iawn, a mae'r gwerth ucha reit ar y top. Iawn, amrydiad fan hyn ydy, da ni'n cymryd hwnna, tynnu hwnna i ffeindio'r amrydiad, y gwahaniaeth rhwng y sgôr ucha a'r sgôr isa. Yr canolrif ydy'r sgôr sydd yng nghanol fan hyn, yng nghanol yr blwch, iawn, a wedyn, be gen ni hefyd ydy'r chwarteli wedyn. Felly mae'r chwartel isa yn fan hyn, iawn, mae'r chwartel ucha yn fan hyn, iawn, a felly ni'n gwybod hefyd be ydy'r cymedr. Iawn, ac wedyn yr amrydiad rhwng y chwartel ydy'r gwahaniaeth rhwng y chwartel ucha tynnu chwartel isa. Iawn. Mae'n bwysig iawn, mae'r darn yma o'r dudalen yn bwysig iawn. Mae hwn yn rhywbeth bydd rhaid i chi wybod. Iawn, os da chi yn gwybod y darn bach yma, iawn, dwi'n eisiau sgwynnu draws i gyd. Ond os da chi yn mynd yn gyfarwydd efo fan hyn, iawn, mae hwnna'n mynd i helpu chi, mae'r gwybodaeth wedyn yn dod allan o fan hyn. Iawn, a mae hwn yn fan hyn hefyd yn y darn yma'n dangos sut mae'r ddau yn cael ei ddefnyddio draws ei gilydd, a da ni'n mynd i dechrau bapur arholiad fan hyn. Os dwi'n edrych ar hwn, iawn, felly da ni'n gallu gweld fan hyn, mae hwn wedi cael ei droi ochr arall, ond da ni'n gallu gweld bod yr amrydiad fan hyn, beth yw'r sgôr ucha fan hyn ydy 28, sgôr isa ydy 2, amrydiad ydy 28 sy'n 2 sy'n 26, iawn, y canolrif ydy 8, mae'r chwartel isa'n 6, ac mae'r chwartel ucha yn 17. Iawn, felly, da ni'n gallu gweld y gwybodaeth mae i gyd allan o'r just edrych ar y plot blwch a blewyn. Iawn. Mae dyn tyfod B, mae'n gallu weld, mae gen i'r sgôr ucha fan hyn ydy 18, a mae'r sgôr isa yn 3. Iawn, felly da ni'n gallu gweld fan hyn bod yr amrydiad dipyn go lew llai fan hyn. Iawn, mae'r canolrif yn uwch, mae'r canolrif yn 9. Iawn, mae chwartel isa, da chi'n cael gwybodaeth mae i gyd allan o'r plot blwch a blewyn. Iawn, dwi'n mynd i sôn yn byd arall yn mynd i edrych ar bapur arholiad yn hwyrach ymlaen. Iawn, yn fan hyn, da ni'n dechrau'r gyfartaledd, mae yna ddipyn o waith rhyw eitha cymlaeth gallu bod efo hwn, ond un peth sydd ddim yn gymlaeth i'r modd, iawn. Yr modd, so mae cyfartaledd yn golygu darganfod yr rhif yn canol, mae yna 3 ffordd da ni'n defnyddio wneud hyn. Yr canolrif, iawn, da ni wedi bod yn edrych ar ydy
rhoid yr set o ddata mewn trefn ac yna darganfod yr rhif yn canol. Iawn, a ni'n edrych ar mathau gwahanol ddata sydd ni'n ffeindio rhif yn canol. Y canolrif ydy'r rhif yn canol ar ôl rhoi nhw mewn trefn. Y modd ydy y rhif mwyaf cyffredin. Iawn, so mae'n unrhyw set y rhif mwyaf cyffredin a'r cymedr. Wel, cymedr ydy'r un da chi wedi bod yn defnyddio allan fwyaf, lle da chi'n adio bob un sgôr ar rhannu fo'r nifer y sgôr sy'n yna. Wan ta, yn syml, da ni'n dechrau fan hyn ydy'r canolrif, gyda chi canolrif rhwng dau rhif, da chi'n gallu mynd y rhif yn canol, a wedyn da chi'n gallu ffeindio yr canolrif ydy'r rhif yn canol yn unrhyw set. Modd ydy'r rhif sy'n fwy aml, fan hyn mae gen i 2 fodd. Yr amrydiad ydy yr sgôr ucha tynnu'r sgôr isa. Ac hefyd, fan hyn ydy'r cymedr, iawn, da ni'n edrych ar sgorau i gyd sgen ni, a da ni'n rhannu fo'r nifer y sgorau. Mae yna ffordd o wneud hynna eto ydy defnyddio'r symbol yma, a hwn ydy swm, iawn. So felly swm y sgoriau efo'r nifer sy'n y gwylod. Wan, mi ni'n edrych ar, unwaith chi'n dod i adnabod y symbol yna, mi ni'n edrych ar y symbol yna eto munud. Iawn, felly mae gen i ddata fan hyn. Mae gen i wybodaeth lle maen nhw wedi wneud edrych ar 75 o gartrefi a cyfrifaint o blant sydd yn y 75 cartre yna. Iawn, felly mae yna 16 tŷ efo dim 1 plentyn, mae yna 25 tŷ efo 1 plentyn, 20 efo 2 plentyn, 9 efo 3, 2 tŷ efo 4 plentyn a 3 tŷ efo 5 plentyn. Iawn. Wan ta, efo'r gwybodaeth yna, gallwn ni wneud amlder cronis. Iawn, felly mae yn fan hyn sy'n edrych ar, mae yna y nifer y tai sydd efo dim 1 plentyn 16, y nifer y tai sydd efo 1 neu lai o blentyn ydy 25 adio 16, iawn, sef 41. A dyna mae gen ni fan hyn, mae hwn yn dechrau cymryd patrwm. Iawn, a wedyn mae gen ni 20 arall yn mynd i'r grŵp nesaf, a wedyn mae'n mynd ymlaen wedyn. A felly, da ni'n gwybod bod ni'n iawn efo'n amlder cronis pen draw, achos hwnna ydy'r cyfanswm sydd gen ni yn y pen draw. Ond ta, i ddarganfod yr rhif yn canol, iawn, y canolrif, iawn, be da ni'n edrych ar 75, iawn, a wedyn da ni'n edrych ar hanner hwnna, a lle mae hanner hwnna yn dod i mewn. Iawn, so felly mae hanner hwnna yn dod mewn yn fan hyn, iawn, gan bod y rhif odd yn dod mewn fan hyn, iawn, so da ni'n edrych ar y rhif yn canol, a mae yn y grŵp yma, so felly yr canolrif ydy 1. Iawn, so felly da ni'n ffeindio canolrif, a hwnna ydy 1. Wan ta, efo gwybodaeth fel hyn, i ddarganfod y modd haws, iawn, felly pa un sydd efo mwy, pa un fan hyn sydd efo mwy ohonyn nhw, a fan hyn mae gen i 25 efo 1 plentyn sydd ni'n gallu gweld bod y modd i 25. Wan ta, gyda'r cymedr, mae'n efo chdi bach fwy o waith efo fo. Iawn, da ni'n gwybod faint, iawn, sydd ni'n gallu cael F, faint sydd yn bob un o'r nifer plant yma. Wan ta, i ddarganfod y cymedr, da ni'n angen sym y sgoriau. Wel, ffordd i ddangos o fan hyn, ydy swm, iawn, sef hwn lliosi, so nifer sydd yn fanna, nifer y plant sydd fanna, efo'r amlder, a wedyn da ni'n gallu gweithio allan swm y plant i gyd, sydd yna i gyd, a wedyn da ni'n rhannu dros yr amlder sydd yna. Wan ta, i wneud hynna, sydd ni'n lliosi'r ddau yma fo'i gilydd. Iawn, a wedyn mi gywch chi yr swm sydd yna o blant i gyd yn y stryd yma. Da ni'n gwybod bod y nifer y tai ydy 75, a felly da ni'n rhannu nifer y swm efo 75, a dyna be wedyn ydy a dyna beth sy'n dod allan fan hyn, ydy 1.55 plentyn y tŷ. Dwi'n gwybod mewn yngwyddoniaeth bod yr athrawon allan deutha chi i beidio defnyddio llefydegol, os di o beidio mynd i fwy o lefydegol nag yn y data da chi'n casglu, a sa chi'n gallu cael hanner plentyn, ond yn mathemateg mae o'n mynd i un llefydegol fan hyn, neu beth bynnag o lefydegol mewn gofyn amdano yn y cwestiwn. Iawn. Ydyn amrydiad fan hyn ydy'r nifer o blant, nifer mwyaf blant tynnu'r nifer llia o blant, so 5 di'r mwyaf a dim di'r gwylod. Iawn. Mae yna enghraifft arall chi edrych ar wedyn i ni islawr yn fan hyn. Iawn. Mae hwn yn bwysig. Os sa amrydiad yn y data, so felly yr amrydiad yn mynd o dim i 10, iawn. Os da chi eisiau darganfod wedyn yr cymedr, bydd rhaid chi liosi hein, ond pa rhif da chi'n liosi ydy'r rhif yn canol. Felly, rhif yn canol bysa 5, felly mi fyswn ni'n mynd 5 liosi 24, mi fyswn ni'n mynd 15 liosi 16,
Wan ta, dydy hwn ddim yn deud bod yr data i gyd yn 15, ond gallu bod rhywle rhwng dim a 10. Iawn, so felly amcangyfryd yr un yma. Iawn, amcangyfryd yr un yma. Felly fe'n gofyn cwestiwn fatha, amcangyfrifwch, iawn, beth yw'r cymed ar gyfer y data yna. Ac os di'r math yma ddata gennych chi, ydych chi'n ffeindio rhif yn canol, a wedyn lluosi fo efo'r amlder. Iawn, a wedyn da ni'n neud peth arall yr un peth. Mae hwn yn edrych yn gymlath, iawn, ond beth di o ydy, ydych chi'n adio y golofn yma, ydych chi'n adio'r golofn yma. Golofn yma ydych chi'n rhaid y top, golofn yma'r gwylod, a mi ffeindiwch chi'r cymedr. Iawn. Felly, modd yw'r rhif fwyaf cyffredin. Canolrif ydy gwerth sydd yn nghanol y sampl, pryd mae o mewn trefn, a'r cymedr ydy pob rhif yn y sampl a rhannu gyda'r nifer y rifa. Bydd gan y cynnig mae tabl data amlder cronus, rhaid gan fod swm y sgoriau a swm yr amlder. Iawn, yn amlwg gwneud hyn ar ffurf tabr, a wedyn mae gen i fi yr hafaliad fel oedd yn edrych, iawn, sef swm, iawn, yr sgoriau, iawn, swm yr faint y sgoriau sy'n yr amlder lluosif yr sgoriau, iawn, a wedyn jyst yr swm yr amlder, iawn, a wedyn bydd gen i fi swm y sgor fan'na, iawn. Iawn. Wan ta. Dwi'n gwybod dipyn gymryd mewn, da ni'n mynd i edrych yn sydyn iawn ar histograms hefyd, iawn, i eto edrych ar beth sy'n digwydd fan hyn. Wan ta, be gennau yn fan hyn ydy, wan ta, mae hwn yn fan hyn, iawn, os gennych chi unrhyw ddata lle mae'r set o ddata, yr cyfwng dosbarth yn wahanol lled. Iawn, so felly, enghraifft bod chi'n edrych ar pobl sydd wedi cael prawf mewn marcenol mewn prawf Mathemateg, a gallai bod chi'n edrych ar faint o bobl sydd wedi cael rhwng 10 a 20, faint o bobl sydd wedi cael rhwng 21 a 50, a faint o bobl sydd wedi cael rhwng 50 a 100. Wel, gennych chi 3 gwahanol faint fan'na, un yn 20, llall yn 30 ac y llall yn 50, iawn. A felly, oherwydd hynna, diolch yn 10 os da ni jyst edrych ar amlder wedyn efo hynna. Felly, beth sy'n rhaid i chi edrych ydy dwysedd amlder. Wan, na i edrych mewn fan hyn, iawn. Felly, yn fan hyn, iawn, mewn histogram fan hyn, da chi'n gallu gweld mae'r dwysedd amlder yr ochr yma, ac i ffeindio'r amlder, i ffeindio faint sydd yn bob un sampl, da chi'n gorfod cymryd lled lluosi fo efo'r dwysedd amlder. Da chi'n gorfod ffeindio lled lluosi fo'r dwysedd. So da chi'n ffeindio arwynebedd pob bloc, a dyna sydd da chi'n ffeindio'r amlder faint sydd yn fan'na. Iawn? A felly, dewis yn eitha anodd, so bod gen i 0.06 lluosi fo 100, iawn, felly 6 unigolyn sy'n mynd i fod yn y grwmp yna. Iawn. Ac mae hwn yn rhywbeth da ni'n gallu edrych, iawn, so da ni'n gallu ffeindio, da chi'n gallu gweithio fo un ffordd neu'r llall, a da chi'n gallu darganfod eich data chi o fan hyn. Ond mae defnyddio histograms yn iawn yn rhywbeth sydd yn eitha heriol, dydy ond ar y papur uwch, dwi'n meddwl, a felly da ni yn mynd i fod yn edrych ar peth bwysig ddim yn histogram, mae arwynebedd y bar yn cynrychioli amlder. Iawn, yr arwynebedd. So felly ffeindio'r dwysedd yr amlder, iawn, sef hwn, iawn, da chi'n amlder rhannu fo lled y dosbarth. Iawn, i ffeindio fo'na. Ac i ffeindio'r amlder, da ni'n mynd dwysedd yr amlder lluosi fo lled y dosbarth. Iawn. Be dwi'n meddwl o'n i'n neud ydy, jyst chydig bach o wybodaeth yn fan hyn. So defnydd histogram pryd mae'r cyfyngau dosbarth yn anghyfartal. Echel yw dwysedd amlder. Arwynebedd pob bar yw'r amlder, iawn, a darganfod amlder rhaid lluosi lled y bar gyda'r dwysedd amlder. Iawn, so pa mae'r amlder o. Iawn, be dwi'n mynd i wneud wan, ydy dwi'n mynd i edrych ar cwestiwn arholiad yn y mesydd yma, a dyn ni'n mynd i weld os dyn ni'n gallu neud nhw. Iawn. So felly roedd y camera ymlaen gan mynd off hwn. Iawn, felly da ni'n mynd i edrych fan ar bapur arholiad, a dwi'n mynd i rannu papur, dwi'n rhoi 2 bapur yn papur 2019 a papur rhifedd 2022. A mi daflwn ni'r un yma gyntaf. Felly mae'n edrych ar
Iawn. Oce. Iawn. Edrych oedd y camera i ffwrdd yn ôl. Os dwi'n gwybod chi'n gweld ni'n ei beidio, ond felly fi wedi. Iawn. Wan ta, mewn mathemateg, yr peth pwysig i wneud i ymarfer. Iawn. Mae'r papurau yn defnyddio cwestiynau, a mae'n bwysig bod chi yn mynd drwy'r cwestiynau yma dro ar ôl tro. Mwyaf ydych chi wedi arfer efo'r cwestiynau yn arbennig efo'r iaith yn y papur rhifedd. Iawn, mi ddewch chi wedyn fwy hyderus efo sy'n mateb y cwestiynau. Ar ôl yr amser Covid, mae'r papurau, cyn papurau arholiad, a'r cynlluniau marcio'n hawdd iawn i weld ar wefan cybac, mae'n hawdd iawn i'w rhannu. Iawn, i ni i'w ddarganfod. Iawn, o'n i dechrau'r papur 2019 ac o'n i dechrau'r papurau ar ys y cwestiynau ar y maes yma. Dwi wedi bod drwy'r papur, dwi'n meddwl fi wedi gweld cwestiwn yn barod. Os ni'n cofio lle. O, ma fo. Iawn. Dwi'n gwybod, gobeithio bod hwnna ddigon. Ar cyntaf o'r Ffennaf o blwyddyn, mae'r gwerthwyr tai trefor yn cofnodi'r amser rhwng ffôn yn canu a'r ffôn yn cael ei atab. Maen nhw'n codi'r amser wedi gymryd ei atab ffôn, mae'n cofnodi'r amser mewn eiliadau. Mae trefor yn ddangos y data mwyn i'w gwerthyr gael ei gweld. Mae ffyrdd i ddangos data ar gyfer cyntaf Ffennaf yn cael ei gosod isod. Iawn. Felly, yn fan hyn, mae gen ni bocs blwch a blewyn, ac yn fan hyn, mae gen ni amaldau cronis. Iawn, mae gen ni... Iawn. Felly, beth sy'n bwysig, mae gen i ddau data, 2018 yw 2019 yw, dydyn nhw ddim yr un data. Iawn, so felly maen nhw'n cynrychioli dau set arall o data. Dwi'n gwybod os da ni'n edrych ar hwn yn barod. So rhywbeth da ni'n gallu deud yn fan hyn, e-sgol os dwi'n gallu sgwennu yn efo. Iawn, felly, be gen i fan hyn ydy hwnna, dy sgôr isa. Iawn, uchaf. Chwartel isaf, chwartel uchaf, peidiwch yn ei hyn i gyd o'r cwestiwn fod chi'n neud, felly chi ateb cwestiwn gyda. Iawn, ac yn fan hyn gen i'r canolrif. Iawn, so felly mae'r gwybodaeth yna gen i'n barod, o edrych ar hwnna. Yn fan hyn mae gen i 80 unigolion, felly dwi'n gwybod 40 ydy faint yn canol, so sy'n ni'n mynd â hwn ar draws efo premisur wrth gwrs. Dwi'n gallu dangos fan hyn, so lle bynnag yn croesi fan hyn. Hwnna'n fanna ydy nghanolrif i, iawn. A'r un peth efo'r chwartel isa, wel, fan hyn bys y chwartel isa sy'n mynd ar draws eto, iawn, a sy'n ei chwartel ucha yn mynd i fod yn fanna. Iawn, achos 80 ydy o, mae'n ddigon hawdd, wel, so 40 ydy'r rhif yn canol, wedyn mae'n mynd fesul, mae 20 yn y chwartel ucha, 20 yn y chwartel isa. Iawn. Oce, so defnyddiwch y diagram ar y dudalen fel i ateb cwestiynau canlynol. Beth yw ymrediad yr amserau wedi gymryd i ateb ffôn ar gyfer y cyntaf o'r Ffennaf 2018? Iawn, so 2018, beth yw'r ymrediad? So sgôr ucha ydy 112, dwi'n meddwl. A'r sgôr isa ydy 8. Iawn, a wedyn, dyn ni'n edrych ar 104. Dwi'n gweithio bod yna, yndi mae o, iawn. Da chi ddim, rhowch gylch am eich ateb? Iawn, oce. Beth yw'r ymrediad mwyaf posib o'r amserau wedi cymryd i ateb ffôn ar gyfer cyntaf o Gorffennaf 2019? Iawn, so beth yw'r ymrediad yn fan hyn? Iawn, so felly yr ymrediad yn fan hyn ydy y sgôr ucha. Iawn, a wedyn y sgôr isa. Iawn, a felly dyn ni'n edrych ar... Iawn, felly mae hwnna yn 106, a mae hwn yn 20, a felly mae o'n 86. Iawn, so felly, beth dyn nhw ydy cwestiynau eitha, os da chi'n dall yr data sydd gennych chi'ch blaenau chi yn hein, iawn, dylsa bod o yn eitha straightforward i edrych. Cofiwch chi, mae gennych chi gopi o'ch cynllun marcio chi gyfer hwn fyd. Iawn.
Wedyn bydd gennych chi mae creolwyr gweithio tai Trevor yn dweud bod gwelliant wedi digwydd yn yr amser canolrif wedi gymryd o at y ffôn cyntaf Orffennaf i cyntaf y Gorffennaf 2019. So o 2018, mae'n dweud bod yna welliant digwydd 2019. Wel, da ni edrych ar y canolrif. Iawn, so'r canolrif ar gyfer hwn ydy 52, 54, 56, 57. Iawn, eiliad, a mae o yn fan hyn yn 78, felly mae o'n fyrrach yn 2019, felly mae o'n deud bod yna welliant yn died. Ydych chi'n gallu dangos hwnna drwy'ch gwaith cyfrifo, ydych chi'n gallu dangos o ar fanna wedyn. Iawn, wedyn, da ni edrych ar chwarteli wedyn. Iawn, a dyna fo'r math o gwestiwn. Iawn, so felly, os ydych chi'n dall yr ddau ddihongliad data gyda chi ar y top, iawn, doedd hwnna'n gwestiwn ddim mor heriol hynna, ac oedd o'r cwestiwn papur uwch yn 2019, iawn. Ni'n edrych ar un papur arall. Iawn, a hwn o papur 2022, ac os ddim yn lawr y papur yma, dwi'n gobeithio. Beth gwestiwn ystadegau? Iawn, amldr cronis 35 o forgathod rayfish mewn aquarium, a mae'r graff amldr cronis yn dangos gwybodaeth am hydoedd y morgathod hyn. Iawn, peth gyntaf ni'n gwybod, ni'n gallu gofyn at 35 ohonyn nhw. Beth yw hyd canolrif y morgathod hyn? Iawn, felly dyn ni'n edrych ar 35, rhan i'w 2 yn 17,5. Dwi'n iawn. Iawn. Ac felly, dyn ni'n mynd ar draws. Helps ni'n gallu drink ymlaen. Cofiwch chi ddim yn ei prymesur yn wneud hyn. Dechrau trafferth i gael. A dwi'n meddwl bod o yn 50, di hwnna, 42, 44, 46, 47, iawn. A gallwch chi wirio os dwi'n iawn drwy edrych yn hyn, so newch siŵr bod chi'n sgwennu beth lawr yn y lle priodol. Faint yma'r gathod un sydd yn fwy na 72 cm, so dyn eisiau ffindio 72 cm, eto llun fyny. Iawn, a wedyn dwi'n ffindio lle bod yna 5 wedi bod yn uwch na hynna. Iawn. Wan ta, yn fan hyn wedyn, mae o'n gofyn amdan lluniadwch blot blwch a blewyn o'r data hyn. Dwi'n nhw byth yn rhaid bod byd o'r data yn gan i weld os gallwn ni'n ffeindio allan fan hyn. So felly, sgôr llia yn 1.6, eto sgennau'n premisur, a dylswch chi ddefnyddio premisur. Y sgôr uchel, diolch yn roid o, ond mae'n deud bod yr ymrydiad yn 5.2, felly i ffeindio'r sgôr uchel, so ni'n mynd 1.6, adio 5.2, yr ymrydiad. A mis i gofod 6.8. Iawn, so felly 6.8, a mae hwnna'n yna. Iawn, canolrif 3.2. Chwartel isa 2.4. Lle mae chwartel ucha, diolch yn deitha fi, ond mae'n deud bod yr amrydiad rhwng y chwartel, so rhagwanaeth rhwng y chwartel isa a'r chwartel ucha yn 3.4, felly dwi'n gwybod bod 2.4 adio 3.4 ydy 5.8, felly dwi'n gallu gweld bod o'n fan hyn, a wedyn na fo, mae genna i wwan y nata i gyd. Iawn, ac efo premisur, mi fyswn i'n llunio hwnna. Iawn, so felly, dyna beth da ni'n neud fan hyn. Ymlaen. Faint o sampl o 60 gwpiod sydd yn fwy na 24? So. So faint sydd yn fwy na 2.4? So lle mae 2.4? O, fan hyn. So hwnna ydy'r chwartel isa. So mae chwarter yn nhw. Iawn.
yn llai na 2.4, so felly mae 3/4 nhw yn fwy na 2.4. Iawn, so 3/4 o'r sampl. Faint o fawr y sampl? 60. Iawn, a felly dyn ni'n gorfod gwneud y sum yma. Dwi'n meddwl bod yn un heb gyfrifiannell, felly sut dyn ni'n gwneud hyn? Wel, mae 4 yn mynd mewn i 60, wel mae 4 yn mynd i 40 gwaith, a mynd mewn i 25 gwaith, so felly mae 4 yn mynd mewn i 60, 15 o weithiau, a felly yr ateb ydy 3 lliosif 15, iawn, a felly mae gen i 45, iawn, o'r sampl sydd yn fwy na 2.4. Iawn, so dyna feint sydd yn mynd i fod yma. Iawn, so mae'r 45 mynd i fod yma. Oce. Iawn. Wan ta, dwi'n mynd i adael o fel dwi'n meddwl. Iawn, so felly dwi'n gobeithio wan de, os a'n nôl i'r daflen gyntaf. Iawn, felly, fel dyn ni'n gallu gweld, mae'r pethau yma i gyd yn mynd i fod yn eich papur rhifedd chi eleni os da chi'n sefyll yn 2023. Os ydych chi ddim, maen nhw'n dal yn bethau sy'n dod fyny hyn aml fel da chi'n ei weld o'r papurau dyn ni'n ei weld. Mae yn bwysig mynd drwy'r cyn papurau a mi ddewch chi ar draws yr cwestiynau, yr math o cwestiynau sy'n drosodd. A mwyaf ydych chi yn mynd drwy'r data yma, yr mwyaf tebygol ydych chi wedyn o fod yn hapus a peidio cael eich dal allan yn eich arholiad mathemateg chi'ch hunan. Iawn, felly gael byd yn diolch fawr iawn i chi. Dyma'r ddiwedd ar y wers sydd ei wneud efo ystadegau. Iawn, a felly ni adael o fyla. Iawn, diolch fawr iawn.